Initiative tiin thlacamnak nan neihmi ah rak kan leng ve law tiah nan ka sawm i lunglawmhnak tampi ka ngei. Si, kan i hmuh lonak a hong sau ngai kan ti lai te. Norway kan hon kha cu, kan hon bal nu ci kan hon kha cu kum 2012 si le atu cu kum 14 si cang le kan vun hong zong a van a dang ngai cang lai mu. Nanmah zong nan a dang ve men lai nain, sinain nannih cu nan no ngai ko ti khan mu kan ti hna lai, nan tha nuam ko. I sina belte nan thlacam hawi si tu bantukin i telpi kho ti lo dingin si Bawipa sinah ai dinh cangmi kong hna kan theih lio tu ah khan cun si kan ngaihchiatnak kha, nan ngaihchiatnak kha kan in hrawmpi ve hna ti chim ka duh. Min kan a palh sual i Van Ṭha Bor nu kha thi tiin hika lei ah cun kan chungkhat le kan dang vialte nih an van ti ciammam i Viber in mu kha kha an fale min kha rak a lo tuk i a zeitindah a si khawh kan ti, thih ning hmanh cu vai khi ngaih nuam lo ngai khan kan van theih tik, aw kan ti. A thimi mual a liammi kongah kan ngaih a chia. Cucun Van Ṭha Bor nu hna tu chun ah si dam tein mui ka van hmuh i kai lawm tuk. Nan dihlak mui kan hmuh hna kai lawm timi zong kha a hmasa van chim ka duh. I kum 2021 June ni 18 ah khan nan sinah si thawngṭha kha rak chim cang. Le atu hi ka van chim ṭhan, nak caan ka van hmuh i a si kai lawm taktak. Le kha lio ah cun thawngṭha ka rak chimmi kha, kha ti kum 21 kha cu ralhrang Kawlram i kha ti khan an hong kai i mi vialte kha ti i harnak a kan pek i lungrethei tuk i um hram kan a thok kha si. Kha lio ah thlacamnak nan nei cang i si zeitluk in thla ṭhat. Kha lio ah cun keimah zong nih ka rak chim vemi cu vei ah Esther kong kha ka rak chim. Esther nih zeitindah a miphun hawi hna a chanhchuah hna. Cucu kan nu le vialte nih si hi bantukin miphun hawi caah chanhchuah khotu nan si timi kha ka rak chim cang. Le cucu tuchun ah hin Baibal Cathiang rel ka duh i si ka van chim duhmi cu zeidah a si tiah cun khi Isaiah 49 cang 1nak in cang 3nak le cang 6nak he rel ka duh hmasa. Isaiah 49, cucun cang 1nak, cang 3nak tiang le cang 6nak ka rel lai. Lam hlatpi i a ummi miphun hna, ram hlapi i a ummi hna, ka bia hi ngai tuah u. Ka chuah hlan in Bawipa nih a ka thim i a sal si awkah a ka fial. Ka bia cu vainam bantuk a harter, a kut hrimhrim in a ka huhphenh. Cantiang bantuk ah a ka ser i a thalbawm chungah a ka sanh. A ka thawh i, Israel, nangmah cu na sal, ka sal na si. Nangmah ruangah mi nih an ka thangṭhat lai, a ti. Cang 6nak ah, Bawipa nih cun a ka thawh i, ka sal, nangmah caah rian ngan deuh chin ka ngei. Israel mi chungin a tangmi hna kha lianngannak ah phakter ṭhan lawng si loin, nangmah cu miphun hna caah ceunak ah kan ser lai. Cuticun vawlei dihlak nih khamhnak an hmuh lai, a ti. Hi Baibal Cathiang hi vei ah si Israel ti a van hmanmi zawn hi Profet Isaiah nih biaphuan a si le amah Isaiah khin lak loin Israel a van ti ah khan Messiah, Messiah kha Jesuh Khrih a chuah te lai dingmi le Jesuh Khrih kha kan khamhtu a si lai dingmi kong a chim duhnak si. Cu hmanh ah cun Israel mi, Judah mi lawng si loin vulei hmunkip ah a ummi Jentail mi nan dihlak zong kha tiin, Jesuh Khrih cu Messiah kan caah Judah mi ca lawng si loin vulei cung i Jentail mi hna dihlak caah zongah a si chih tinak zawn khi a tlangpi in a van langhter duhmi kha si le Israel ti i hika zawn i cang 3nak i a van hmanmi hna bang cu Messiah Aw Israel a tinak kha Messiah tinak khi a si le. Cucaah cun mihi ka zawn hi, mihi Baibal cang hi tuzan ahcun, tuchun ahcun, keimah lei ahcun chun a si caah tuchun ka van ti mu. Nannih lei ah zan a van a thok i, zan caan kha van si. Cucu, mah hi bantukin tuzan ah tite um ka van ti lai i, Bawipa bia ruahṭinak caan kan neih tikah hin, hi Isaiah hi, 49 hin, 49 in vei tiang hi, a donghnak kan ti ko lai te. Makha tiang kha vei, khati i 52, cang 21nak a si mu. Pathian sal teminnak ti si le Jesuh Khrih teminnak, a temin dingmi kong lawngte khi a chimmi si caah Isaiah 49 in a ngan 57 tiang hin khi Jesuh Khrih temtuarnak kan caah a innak kong kha si. Le tuchun ah hin hi cang kai thimnak a ruang zong hi, hi ramdang kan um tikah US le Norway ram hna cu, si suimilam 8, 10 ti awk ding a si mu. Vanlawng in zuan a si. Kan a hlat ngai nain atu Pathian thawngin hmaitonh tein hmunkhat ah kan ṭhu kho. Hi Pathian khuakhan a si. Hi bantuk dirhmun hi vawlei cungah hin, tuan ah cu rak pha lo. US ah hin 1990 kum khat ah ka phan i, tuan deuhpi ah kannih hna hika US kan um lio ahcun telephone hmanh hi state pakhat le pakhat hi pehtlaihnak he vai in, telephone in a lakka in kan i pehtlai kho lo. Telephone nan pek peng sile sianginn a kaimi pawl hna le bang cu kan rak pe kho lo si. Le cu bantuk dirhmun ah kan rak um nain atu ahcun hitihin hmunkhat te ah hmaitonh tein Zoom in kan van ṭhu i Bawipa bia hna kan i ruah khawh caah hin a sunglawi tuk timi kha van chim ka duh. Cucun tuzan ah hi, Sama Darte hna zong ka van hmu la, a van nungak ngai hi a lang in zeidah ka lawh mu, a pumsa taktak. A no ngai te, nan dihlak no ngai mui kan hmuh hna. Cucun a dang vialte zong kha Norway ka hon ah khan kan hmu ko hna. Le kha kha vai ah si caan hong hlat pah cang caah khan si mui hmuh taktak le bia in kha ti mah min te le mah fale min hna in van auh tu kha kan thiam hna lo i ka duh cem nain a si kho lo nain kan a hlat lo ti tu khin i ruat ko sin hna sula ti zong kha van chim ka duh. Cucun, hiti bantukin kan ram hna a buai, kan ram hna re thei tikah hin vai ah kan ram min harnak kan tuar tikah lungre ca thei taktak sa, lungre thei tuk. A bikin kan Laimi lakah dawtnak a um lo. Pathian fa, Jesuh Khrih zumtu Khrihfa kan i ti ko nain kan miphun lakah cu Jesuh Khrih dawtnak hmual cu remdaihnak le dinnak cu a leng kho taktak lo i miphun lakah, kan miphun lakah dawtnak hna a um lo thawng kan theih ahhin cun a har taktak ka si. I keimah zong, Baibal sianginn ka kai hlan hi Falam peng ah cawngsa ka rak ṭuan le, atu i kan ralkap hna ral an doh ṭinak Khuangli hrawng, Dihai hrawng timi khi kha ka ṭuan, lio hrawng ah cun bawlung ka rak chuihnak si. Bawlung chuih zuam ah hin mi, khua 18 khi vai pine block pakhat an chiah le cucu bawlung chuih kan rak zuam tawn i Khuangli hrawng ti bantuk, Dihai lei, Seipi, Thlancing hei ti, Losau hei ti le Khuasum ti bantuk, Tlauhmun, Cerhlun ti bantuk pawl hna khi vai ah bawlung chuih ah ka rak kal lengmang. Bawlung chuih ka huam ngai mu. Le tutu cu ka chuih kho ti lo, MIT ah cu ka rak chuih pah mu. Le kha kha, kha bantukin Khual ram te, Lairam te, atu i, Surbung, vai khi vanlawng bual rawn kam te khin ka kal pengnak, thlakhat voikhat ka kal pengnak si le, Surbung vanlawng bual an cawh lio zong ah khin voi hnih ka kal cang. Hika hin kum fate in hika CBC USA GS ka ṭuan deuh cun Lairam lei ah Kawlram lei khan ka rak tlung i voi hnih an cawh lio khan ka kal, ka rak hmuh dih i keimah ke in ka rak kal pengnak zong kha si le Sinatuin khi Rih lei in Hualngo tlang thluan in mawṭaw kan van a ci cang i, cuticun vei ah Surbung vanlawng bual an cawh liomi te hna zong cu kan va lut kho ti bantuk hin Pathian nih kan ram hi a thlen tuk cang le atu i, hi tluk ram a buai a har bu ah khi Lai khuate dirhmun tete khi ka van zoh i, hmun kip ah, khua kip ah caan pheu in dawh tete in an rak um hna i, hiti ral kan thawh bu ah khin Lairam khi a ṭhangcho ngai. A rawknak hmun cu a rawk nain a ṭhangcho. Inn le lo a ṭhangcho kan timi kha zeidang ruang si loin khi ramdang i a ummi fanau le nan dihlak nih Lairam ah nan chungkhat kha tangka chawva nan kuat hna i, hi bantuk ralzaam i a si lomi paoh kha cu ti, khatite inn nan sakpiak hna le Lairam cu vawleicung khuate ai dawh cem bak si le kei cu Lairam ka uar taktak. Le cucu Lairam atu bantukin kan uar cio, nan uar cio, uar lo awk zong ṭha lo i nu le pa nih a kan hrinnak khati i kan nu le nih a kan hrin i, zei kan ti lai, an naubawm, an phumnak hmun a si. Kei len bang kan thlarau hi cuka hmun ah kan nu le nih an rak kan neihnak, na vei a kan tuamnak te an phumnak hmun ah hin um ka ti ṭheu i, cucaah cun Lairam cu theih lo awk ṭha lo e tiah ka ti peng tawnmi si. Le cu ruang zongah cun tuchun ah hin ka thawngṭha chim duhmi zong hi kau deuhpi in Judah mi ca lawngah Jesuh Khrih Messiah a si lo, Gentile mi hna ca zongah a si timi kha Profet Isaiah nih a rak phuan chung caah khan kannih ca zongah hin, kanmah ca lawngah hin Jesuh Khrih a si lo i, kan unau, kan phawngkam si, kan peng kan tlang, meuhne dang miphun kip ca zongah Jesuh Khrih kha si, van Messiah hi kan Messiah a si, Messiah ah a ra timi kha a langh khawhnak hnga ding kha tuchun ah kau deuhpi zong in chim ka duh i, nan thlacamnak vialte zong nih khan a langhter dih cangmi kha si. Le cucaah cun, vulei level pi in, kaupi in, global in kan um caah khan Norway ram le US tiin ramdang pipi ah kan um ko nain, vulei dang deuh ah kan um ko nain, vulei khat bantuk ah, kei nih cun the globe timi, globe pakhat chung um timi hi kan miphun zong hi vulei globe pakhat ah a kan chiah khawh vemi hihi cu vei nih, Canada pa, hiti media lei theorist mi pa nih khan a rak chim cangmi si, global village timi biafang kha rak hman cang i, cu a hmannak a ruang zong cu kha lio ah kum 1965, 6 hrawng khan vulei cung technology hi a ṭhang tuk lai, anih kha theorist hiti bantuk lei ah mu a si i, cucaah cun vulei cung hi khuate pakhat a rak si lai timi kha rak chim. Le cucu kum 40 hrawng a rauh hnuah ti ko salte vulei cu van ṭhangcho tuk le, global village timi taktak kha atu bantukin hmundang ramdang a ummi zong kha hmunkhat te ah Bawipa biak an i hrawmṭinak a si. Le aw, kha bantuk mifim mi hna nih an rak tuakmi hi a cang kho lai tiah kan ruah lomi kha hlan ah, muihmuh in Lairam lei kan chawn te la timi, telephone kan chawn te la timi atu bantuk muihmuh ding zong kha an chim ko nain kan zum kho hrimhrim lo maw? Kan zum kho lo, a si kho lai lo, zeitin hme si khawh la, telephone chawn cu ngah ko la kan ti. Sinain muihmuh i hiti bantukin bia kan ruah kho lai timi cu a zumh zong kan rak zum pek lo i, sihmanhsehlaw a taktak in Pathian nih a thawngṭha chimnak dingah tu bantukin a kan hmanter i, nannih le bang cu hi caan saupi hiti hin hi kum tampi thla nan camṭi cang. Vulei cung dihlak ah thla nan cam cang. Thla nan cammi vialte zong Pathian nih a theih, Pathian nih a theih i, cucu khi zei kan ti lai, nan campiakmi hna zong kha ṭhatnak an hmu ko timi zong kha, nanmah bia lila zong ka van theih tikah kai lawm taktak. I vulei cung level in kau deuh in thawngṭha ka chimnak kong ka van chimmi a ruang zong cu kan Laimi zong hi vei ah miphun phunkhat te, nu khat chuak, nu khat hrin te kan si ko. Cucaah cun mi zeihmanh khi ai ṭhen kho kan si lo timi khi hngal u selaw cu kan Lairam ah i dawt lo awk ding khi a ṭha bak hnga lo. Cuti ṭhiamṭhiam in zeidah a si? Chin Baptist Convention a tuah timi khi Zomi Baptist Convention ti si i, vei ah nan theih ko cu mu, 1980 kum thum in CCOC timi kha Chin for Christ in One Century, century pakhat kan siangbawite an phanhnak 1890 kum kua in 1990 kum kua ahcun Lai miphun dihlak thlanglei Mindat, Paletwa le khati Kanpetlet le khi Matu cu tuan deuh Khrihfa an si cang i kha vialte Khrihfa si lomi vialte Kankaw zong tel chin mu. Kha kha Khrihfa kan si dih lai timi kha an rak aupi i Laimi nih Pathian thawngṭha ruangah thawngṭha chim a kalmi hna CCOC palai minung pasarih bak nih, ngaknu tlangval pasarih bak nih cucu nunnak an pek cu mu. Atu ahcun Thlantlang a rami Darte le kei hna cu ka van in hngalh deuhmi ah a dang zong nan um lai, nan hmuh lai i nungak Ngai Za Siam thlan hna cu Thlantlang khuakam te um le tu cu Thlantlang hna rawk viar i thlanmual hmanh zong cu zeidak a va lawh cang, a buar viar lai, hram a keu dih lai. A thlan te hmanh cu a ngaingai lo ahcun, Laitlang kan tlun khawh lio ahcun vei ah Phaikhua khuathlang ah khati a zawt bu an van phur i an van zonh i cu a ruak te maw cu an zonh lio i a zual tuk caah Thlantlang sizung an van rak ti lio ah Phaikhua khuataw ah khan lang cung an zonh lio ah a thi i cuka hmun zong a lung an phun. Cucun Thlantlang a hong phai, Thlantlang ah a ruak kha vui a si. Cucu kan pa bik Stephen pa Doctor David Van Bik zong nih Ngai Za Siam thlan a zoh tikah, "Aw, kan tluk bak lo Ngai Za Siam," a rak ti mu. Kan pa a si, miphun caah retheih a tuar i tampi a ṭuanmi si. Sihmanhsehlaw anih nih cun, "Kei nih cun ka nunnak ka pe lo hme cu, nang nih cun Khrih le kan miphun caah pe nunnak na pek cu," ti kha, "Kan tluk bak lo," timi kha a rak chimmi si. Le cucaah tu zongah hin hi bantukin kan nu le hna nih kan miphun le kan ram caah thla nan cam tikah hin nanmah zong nih cucu kha ka si le zeihmanh kan si lo le ti awk zong um lo. Bawipa sin a kunmi cu kan a khat bak, kan a khat dih. Vei ah Mizo hla kan sak tawnmi nauvang ṭahnak Calvary ah an dang cuang lo e timi kha van bawi nau bang a ṭahnak Calvary hram ahcun, a vailamtah hram ahcun ahohmanh kan a khat dih timi khi vei ah si, khi kan thinlung in mi zeipaoh Jesuh Khrih ke hram ah, a vailamtah hram ahcun kan a khat dih ko e timi thinlung te khi neih khi kan hau dih. Kan miphun zong nih neih kan hau. Cucun kanmah lak zongah hin neih kan hau i cucu Princeton i Master of Theology ka cawn lio zongah mission subject ah khan paper pakhat ka rak ṭial i ka mission professor pa Doctor Allen Neely zong nih khan hi capar cu ka duh tuk a rak ka ti. Le cucu kan khaan dihlak ah khan hi capar hi neih ka duh, a copy neih ka duh a ti le a rak ka hal mu. Ka chim duhmi cu keimah kha ka thiam ca si loin van bawi nau bangin a ṭahnak Calvary ahcun mi zeipaoh kan a khat dih timi thinlung te kha a rak duh tuk caah khan rak si. Le cucu keimah zong nih US kan phanh i minak hna kan hmuh tung hna, vunhawng dangdang hna kan hmuh tung hna i ka zoh hna tikah, aw, zeitluk in thla Pathian nih minung hi a kan ser ning a vai dawh. Phun khat lawng kan ser selaw, dawhnak kan nei hnga lo hi teh. A nak hna, a eng deuh hna, Asian pawl mu. Cucun a rang hna, ti bantukin a phunphun in minung koko, rawng phunphun a kan ser i, cucun khi a cheu hnar sau deuh, hnar tawi deuh ti phun zong kan si ko, phunphun in vulei cungah hin minung kan tling i, cu kan tlinnak cu Pathian dawhnak a rak si. Cucu Khrih ruang khan rak si. Le cucaah tuzan zongah hin vei ah kanmah nanmah zong nih, aw, midang ca thla kan cammi hi ka fa ca pei si hi, ka orhlei ka ṭa, ka kehlei ka farnu ca, ka lulei ka nu le ka pa ca thla ka cam pei si hi ti tiang kha nan van hngalh i, hi pin lei zongah thazaang nan lak ve ding kha ka van duh caah a si. A taktak ahcun vulei cungah hi minung hi population hi, vulei cung population hi 8.3 billion kan um cang. Kan tam ngai. I vulei cungah miphun a tam bik cu India a si cang. Hlan ahcun China si peng nain atu ah hin 1.47 billion an si cang India hi. China tu hi cu 1.4, 1 billion an si. India nih milu a tei cang. Le khati bantukin vawleicung minung hi cutluk in kan tam i, vawleicung minung kan relnak hi cu vei in hong si cu mu, Noah chan khan ai thok. Noah chan buanchukcho a tlun i, Noah le a fale he a nupi, an nupi le cio he pariat lawng kha khi zeikan ti lai, vawlei thar ah khi hringsortu an hong cang ṭhan khan a van rel mu. Jesuh Khrih chan, Jesuh Khrih chuah hrawng khan cun vawleicung minung population hi million 220 in 300 kar hrawng an si la ti si. A tlawm ngai, US population zat hmanh an si naisai lo mu. Le cucu vawleicung minung kha takhan kan hong tlawm ngai. Le cu zongah cun thil cu vawleicung ah minung kan van karh chin lengmang i, sihmanhsehlaw vawleicung population a zornak cu raldoh ruangah a si. Atu bantuk raldohnak a chuah ruangah hin a taktak ahcun vawleicung ralpi pahnihnak ah khan million 60 in 80 tiang hrawng hi an thi ti tluk an ruah. Vawleicung ralpi pakhatnak 1914, kum 18 ah khan cun million 15 in 22 hi vawleicung milu hi an thi ti khan an ruah. Le kha bantukin vawleicung ah raldohnak cu a tam tuk i chim cawk lo bak khi si mu. Vai ah si, vawleicung ralfa tete in million 4, 5, 8 tiang ti bantukin thihnak cu tam tuk a um i, cutlukin vawleicung population kha raldohnak in a zor ve. Khatlei kam ah vei hi vawleicung minung hi population hi zor pah ve hlah u selaw, kan vawlei hi kan rihter tuk cang hnga mu. Billion 8.3 timi hi kan hong tam tuk cang hnga, kan hong tam tuk cang hnga le zeihme kan lawh hnga ti awk in um hnga. Atu lio zongah kan ruah dingmi cu ka ti lengmang ṭheu. Kum 2020 ah COVID zawtnak a tlung i, kha COVID zawtnak ruangah vawleicung population 70,000 an thi. Kan dawtmi hna chungkhat tampi an thi. Kawlram le bang hna cun pastor a thimi hi 200 dengmang an si mu. Le Lai pastor aw ka timi cu Laimi Chin biaknak kip i priest, khati a si zongah, pastor pro an si zongah dihlak te kha 200 deng an thi i an tam taktak. Khatiang kha rak um i COVID lio ah zeitluk in dah vawleicung siangpahrang hna an lungre rak theih kha. Nan lungre thei tuk cio, kan lungre thei tuk cio. Kannih hna DC atu kan um i DC le New York khuapi hi suimilam 4 lawng mawṭaw in kan kal. A lang kan kal khawhnak si. New York khuapi hna nikhat ah ruak 2000, 3000 hna um tikah mi in an tuah kho ti lo le US ralkap pawl, National Guard pawl an auh hna le kha kha vai inn an sak chom i mizaw chiahnak le mithi chiahnak ti pawl hna kha an rak tuah cu mu. Kha vialte hna news a hong lang ah khan zeitluk in dah vawleicung minung hiti i nangmah le keimah nanmi ram zong kha ṭihnung ngai in um ve ko cu mu. Vawleicung dihlak a si. Vei le bang cu vawleicung siangpahrang pawl nih an chimmi bia hna cu caan um lo, ca in ka ṭial dih ko nak hin mu. Zeitluk in dah an lungre thei kha? Rammi caah thlacam, miphun level thlacamnak tiang zong rak tuah kha mu. Le kha kha kei nih cun ka ti tawn, hi tluk in vawleicung ah ṭihnung bikbik COVID zawtnak in a dammi nih hin COVID zawtnak ruang i kan tuartemnak Pathian a kan huhphenhnak zong hi philh ding kan si lo ma hi zeitin dek, zeiti lam maw dek Pathian thangṭhatnak hmunkhatpi Pathian thangṭhatnak zong hi tuah ṭi awk hmanh pei si hi. Zeicahtiah hi tluk i Pathian nih nundamnak kan pekmi hi ti kha ka ti tawn. Le cucaah cun kha bantuk damnak kan petu cu Jehovah Rapha, Hebrew holh in si, damnak kan petu sibawi ṭha bik ruang khan si. Le atu ah kan vawlei cu ral a tho ṭhiamṭhiam, nannih lei ah Ukraine le Russia an i dohnak cu NATO pawl ram vialte hika US tel in ral dohnak a chuah tikah minung tam tuk an thi cang i Russia ralkap hna le bang cu million 1 an thi cang ti tluk an chim. Cucun hiti i ka result kan lak khawhmi in cun Ukraine hmanh kha 70,000 hrawng an thi tiin chim si le. Cucaah zeitluk in dah kha ral dohnak ruangah khan million in tlangval ṭhaṭha, ngaknu ṭhaṭha, kumno tete, meithal ruangah, power duh ruangah, vawleicung nawlngeihnak duh ruang i thihnak te hna a um hi a poi tuk e ka ti. Le kha kha, kha vialte khan vawlei cungah thil a hong um tikah cun a fak tuk hringhran i, cui ka van chim duhmi a ruang cu zeithla si tiah cun, vawlei cungah minung hi Jesuh Khrih zumtu, zumtu hmanh si lo, Jesuh Khrih nih a ngeihmi zumtu khi si kho sehla cu, remdaihnak um lai, Laimi rak le bang cun i huatnak um lai lo i, zei tuahmi paoh kan ṭangṭi lai i, vawlei hi a nuam lai i, dawtnak ram a si lai i, kan vawlei kan fing kan tlang hna khi, kan fingtlang hna nih Bawipa an thangṭhat vemi cu thing le ram nih Pathian an thangṭhat cu mu. Van nih Pathian sunparnak an langhter tiah Salm caṭialtu nih 19 ah a chim ko kha mu. The heavens are glorifying God a ti ko cu mu. Van hna nih Pathian sunparnak an langhter ti le vawlei nih hin Pathian hi an thangṭhat cio sermi dihlak nih. Cu vialte cu Lairam hna le bang cu Pathian thangṭhat a nuam tuk ding kha si nain, cucu Jesuh Khrih kan theih taktak lo ruangah, kan theih ve lo ruangah, hi tlukin thlacam hau kanmah lila nih thlacamtu dingah ramdang i ramthumnak zong hi a kan thlahchan zong hi si ti kha chim ka duh. Le cucaah cun ka van peh rih si caah ka thawngṭha chim hi sau pah dawh si, zeidang tam deuh ka chim. Vei ah si ka van ngaithiam ko la, tawi deuh in van kal khawh ka van zuam lai te. A taktak ahcun te, Noah chan kha Genesis a ngan 6 lawngah ai ṭial i, Genesis a ngan 1 cu vawlei sernak si, minung sernak te hna kha a hong si. Genesis a ngan 1, 31 ahcun Pathian nih a sermi vialte a van zoh tikah, hmuh tikah, a ṭha tuk a ti. Very good a ti maw? A ṭha tuk ti kha Pathian a rak ti. Cutluk i a ṭha tuk a timi cu Genesis a ngan 3 ahcun khuachia rianṭuannak Satan kha a hong lang i, cu Satan nih Evi le Adam a tukforh hna i, cuticun minung kha Pathian ral ah kan rak cannak kha si. Cuticun a van kal, van kal le Genesis a ngan 6, a bikin 6 in 8 tiang karlak khi Genesis buanchukcho tlun lio si. Kha Noah chan buanchukcho kha thiamsang hna nih an zoh tikah, a kum in an tuak tikah hin Adam, Evi le Adam chan in Noah te chan hi kum 1756 a si lai ti si cu. Hei ruat man law, cahmai, hmai li nga te Baibal i a tontir te kha. Cucu si, zeitluk in dah a sau. Cucun, population kha zeizat thlan si hnga timi an van tuak tikah khin, vawleicung population hi an tam tuk lai ti si. A tam lei na tuakmi nih hin cun billion 10 in billion 100 tiang hmanh an si kho lai ti an ti. Zeiruang tiah cun vei ah Adam te hna le cucun Methuselah hna cu a kum sau bik si le kum 900 reng lopi an nun chung vialte vawleicung population le minung fimnak an van tuak tikah khin, kha lio minung kha fim tuk lai in ti pinah vawleicung population hi dawh billion 10 in 100 hmanh an si lai ti tluk nawn le cheu nan ti cu mu. Le kha kha billion 10 tin ti ko selaw a tlawm pah lei in, sinain tlawm deuh a tuakmi zong an um ve. Le kha kha ka chim duhmi cu thla si te cun hi Noah chan lio ah hi tluk in minung an tam tuk ti le vei ah nan van theih ko dingmi cu Noah chan ah cun, zei kan ti lai, khi vawleicung khuazakip ah minung tampi an um cang i an fanu hna an hrin hna i an fanu hna cu an a dawh tuk i Pathian fapa hna nih khan an hmuh hna i an duh hna i an ṭhit hna ti si cu, an a thim hna i an ṭhit hna ti si. Mah kha vawlei sualnak bak kha Pathian nih khan a thinhung tuk i minung hi an sual tuk cang, cucaah cun kum 120 lawng an nung lai ti tiang rak tinak kha si. Le kha caah khan kha bantukin vawleicung sining kha a rak sual tuk tikah Pathian fale timi hna kha, Pathian timi kha phi kha fa an si mu. Khi Pathian fale, khi Pathian fa, Pathian fa tete mu. Khi spirit ti ko seh. Macu fale hna cu vanmi ti ko seh te. Macu fale hna cu an tam tuk, vawlei mi kha an duh hna i an ṭhit hna timi kha a si. Mah kha kha, kan Lai Baibal, kan Baibal ngaingai nih cu a langhter lo nain Baibal Apocrypha siloah a tlaumi Baibal chung hna kan van rel ah khan cun, Makha kha vanmi tlau timi hna kha khati i vulei mi ngaknu dawh tete he ai ummi kha an si ti khin ruah a si. Le kha kha vulei sual tuk tikah vulei cu khati khan ti in a van ṭawl i Noah te innchungkhar lawng kha an him i cuticun vulei cu a thar a van a thawk ṭhan i atu cu Noah te chan in cun tuak lo in te vei ah, Jesuh Khrih a chuah hnu chan in kan tuak tikah cun kum 2026 cu kan van si cang. Le cucu hi kum 2026 ah vulei cung minung cu 8.3 billion kan si. A si kun ahcun kan zoh a si ahcun vulei hi billion 10 hrawng a rak si ah ti ko seh ti Noah chan ah ti in a rak ṭawl i maw? A si ah teh vulei cung minung hi UN nih an tuak ding cun kum 2053 ah hin cun vulei cung minung hi billion 10 kan pha lai ti si. US nih census pawl an tuak ding in cun kum 2072 ah khin billion 10 kan pha lai ti khin an tuak ning ai dang. Le sihmanhsehlaw ka chim duh deuhmi cu a si ah teh kan vulei hi billion 10 hna kan si, vulei a thurhnawmh chin lengmang ahcun Pathian nih hin zeitindah a kan zoh te hnga? Tipil petu Johan nih cun, Pathian nih hin zei kan ti lai? Khi aw, Jesuh Khrih kha a rak rat tikah khan, "Zohhmanh uh, Pathian Tuufa, vulei sualnak a kalpitu hi," a rak ti cu mu. Jesuh Khrih cu Pathian Tuufa, kan sualnak vialte kalpi dingah vulei ah a rak rat kha si. Kha khat rak timi cu, kei cu, vei ah si, khi tipilnak a rak hal lio cu, "Keimah nih pek ding ka si ṭung lo, nangmah nih pei na ka pek awk si cu," ti tiang a rak ti. "Kei nih ti in tipilnak ka pek, ka hnu a ra lai dingmi nih cun mei in tipilnak kan pek hna lai," a ti. Mei in tipilnak kan pek hna lai timi cu, baptism of fire timi cu hrilhfiah zoh tikah cun Pathian biaceihnak ti si ko. Kha Pathian biaceihnak hi a tlung hrimhrim ko lai ni nikhat ahcun. A tlung la. Zeitluk hmanh in liberal si selaw te, Pathian zeihmanh um lo ti zong hmanh ah khan a tlung ko la. A tlung la. Jesuh Khrih a rat ṭhan caan um lai. A caan tu kan hngal kho lo minung nih. Khati khan um le cucaah cun hiti bantukin biaceihnak um selaw mei in hell hei ti ko selaw, misual mi kan va tlak ding caan hei pha selaw, zeidah vulei hi, vulei cung mi nih kan zoh awk, kan hmuh awk si ti kha van ruah awk um i, cu ahcun cu vialte chungin luatnak pe awk ca dingah Profet Isaiah nih cun, si Isaiah 59 in 57 tiang cu khi the suffering of the servant of the Lord ti si le, Bawipa sal ti si le, Bawipa sal timi cu Jesuh Khrih kha si cu mu. Jesuh Khrih a tuartemnak, vulei cungah, Gentile mi he, Judah mi he, vulei cung mi dihlak a kan khamhtu ding, Laimi lakah pakhat le pakhat thinlung ṭhenchal cheu ngai kan ummi zong kha, ahohmanh kha Jesuh Khrih khamhnak ding, minung lawngte khamh dingmi Jesuh Khrih nih kan caah harnak a tuarpiakmi lawngte kan si. A khamh duhmi lawngte kan si. Nihin ni ah nang le kei i ti awk um lo bakin ai daw bak ding he kan si, zeicahtiah kan caah Jesuh Khrih a thih caah khan si. Le cucaah cun, Jesuh Khrih nih cun, "Aw, kei cu vawlei ceunak ka si," a rak ti le. Cu Jesuh Khrih nih kan ca i khamhnak a tuah ding zong cu ruat hmanh law, kan chim cia bantukin Pathian nih plan a rak tuah cang i, Jesuh Khrih cu fiang tein nan hngalh ko i, vei ah Genesis a ngan 3 cang 15nak ah Pathian nih Satan kha a thinhan tuk lioah, Evi le Adam a tukforh hna thinhan tuk bu ah, "Nangmah le minu nan ral lai. A hrinsor le na hrinsor hi an ral lai. Nang, anih nih na lu an rial lai i, mipa nih na lu an rial lai i, nang nih a kedil na cuk lai," a ti. Ruat hmanh law te, Satan fale le minu fale nan ral lai timi cu, minu cu Mary tiin ti ko si, Jesuh Khrih hringtu. Nan ral lai i mipa timi kha Jesuh si. Le cuahcun Jesuh nih na lu an rial lai, Nang tu nih cu a kedil na cuk lai timi cu vailam ah na tah ve ko la ti si. Harnak na pek ve la ti si. Suffering servant. Pathian Jesuh Khrih cu kan caah harnak a tuar lai ti kha si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hiti i leicung mi vialte, misual mi vialte khamhnak caah Pathian nih a rak timtuahmi cu, aw, a dawtmi vawleicung mi vialte kha hi tluk in ka dawt hna i ka sinin ṭhen thai ka siang lo ti hna ruangah khati khan kanmah auh awk ca dingah Fapa Jesuh cu kan sin a ra i cuticun khamhnak kha ser awk ca dingah a rat kha si. Pathian nih kan khamhnak ca a rak thim dih cang. Cucu Biathlam a ngan 13 a hme 8nak bangah cun zeitindah a rak ti tiah cun, si, vulei ser hlan thah cia Pathian Tuufa nunnak cauk chungah ai ṭialmi nih cun sahrang an bia ve lo ti kha a ti. Vulei ser hlanah thah cia Pathian Tuufa ti cu Lai Baibal khan cu a rel a van har deuh. Mirang Baibal in a ṭialmi kha ka leh ning si maw? Vulei ser hlan i Pathian nih nangmah le keimah caah, vulei cungmi dihlak caah, maw, Laimi Chinmi kan dihlak caah khamhnak a rak timhtuahmi Pathian Fapa cu thi dingin Genesis a ngan 3:15 bantukin Pathian a timhtuahmi cu Biathlam a hong lang ṭhan i vulei ser hlan thah cia Pathian Tuufa tiin ti. Nang le kei cu khamh dingin vulei cungmi dihlak, tuchun i thawngṭha ai hrawmmi dihlak, a ngaimi dihlak nih nan theih awk dingin kan Pathian cu nangmah le keimah khamh awk ca dingah Jesuh Khrih a van thlah i Fapa neihchun vulei ah a van thlah i kannih cu Fapa Jesuh Khrih nih tlanhmi khamhmi kan si caah a dawtnak vel, Pathian dawtnak kan timi cu Calvary ah a tling, vailamtah ah a tling, a Fapa thihnak ah a tling. Cucu Pathian nih vulei a dawt tik hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha pek tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi kha Johan Thawngṭha a ngan 3:16 a chimmi kha a tling. Amah nih Nicodemus sinah Moses nih dar rul kha thesaram car ah tar bantuk mi Fapa hi tar a si ve lai. Amah a zummi vialte cu zungzal nunnak an hmu lai, tiah a chimmi kha zungzal nunnak hmuh cu hrin ṭhan kan timi a si le, zungzal an hmuh lai, zungzal nunnak an co lai timi kha hrin ṭhanmi an si lai tinak a si le, cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cung i thlai si tikah a tlinh. Zeizongte kha kan khamhnak in a tling dih. Cucaah cun cutluk in kan miphun zong hi vawlei cungah mi tlawmte kan si nain vawlei cung ram zoh tikah ram khat chungah miphun hi tluk chungah Mizoram le Lairam le cucun Bawm ram kan ti, Bangladesh ram thum ummi vialte Khrihfa kan si dih. Kanmah Lairam lawng si lo, Mizoram vialte cu kan Lai miphun hawi an si dih. Bawm ram ah ka Bangladesh dah Bawm an um. Cu vialte cu rili, international border line nih a kan ṭhen nain ram khat kan si lo nain Jesuh Khrih zummi lawngte kan si lai. Kannih miphun le bang kha cu vawlei cungah zeitindah Khrihfa lawngte kan si khawh? A rian ṭuan ding bakah thimmi kan si. Kei nih cun Jesuh Khrih in kannih cu Pathian nih a kan thimmi kan si, Israel thar kan si kan tinak kha si. Le cucaah cun cu vialte cu nihin ni ah Bawipa sinah hmai a kun i thla nan cam lengmangmi thla kan camnak kha si. Cu vialte cu kannih zong nih thazaang van lak selaw, cu Jesuh Khrih vailam cung a thihnak hngaltu hna cu Jerusalem nu rual khan si. Mary Magdalene hna cu a khuachia pasarih a nei i a chuahmi nu kha si. A ngol kho ti lo. Hi tluk i khuachia khuavang nih an tuaitami harnak an pekmi Jesuh Khrih nih voi le khat te a chuahter tikah damnak a pek tikah cu kha nu kha cu Jesuh Khrih lo um kho ti lo. Nihin ni ah hin fahnak a neimi lawngte, thlarau hliam a tuarmi lawngte kan si. Hi thlarau hliam tuarmi hna nih Jesuh Khrih vailam cung i hliam a tuar ruangah a kan hliamnak, an tuknak vual in Profet Isaiah nih an tuknak vual in kan dam a timi kha, kha damnak a hmumi vialte nih cun Jesuh Khrih lo in cu Jesuh Khrih rianṭuan lo um khawh a si lo i Jesuh Khrih nih, ka unau lak i santlai lo bik ca nan tuahmi cu keimah ca nan tuah a si, tiah a timi. Atu ah santlai lo tete nan chim i thla nan campiakmi vialte cu Jesuh Khrih unau lakah santlai lo bik an si. Cu bantuk ca i nan tuahmi vialte hi Jesuh Khrih ca nan tuahmi lawngte rak si. Jesuh Khrih ca rian kan ṭuanmi lawngte kha rak si. Cuti bantuk i Jesuh Khrih vailam cung a hmutu hna cu Mary Magdalene le a hringtu Mary te an si i, cucun Jerusalem nu kha an si. Jerusalem nu hna cu um awk hngal lo bak te khan Jesuh Khrih rianṭuan lioah chawva hawlpiaktu, cucu a eidin le hnipuan a fenh i a timtuahtu nu bak Jerusalem nu kha an si cu. Fundraising a tuahpiakmi Galilee nu pawl zong khan ra cu Jesuh Khrih an rak zulh cu. Vawleicung hi Jesuh Khrih chan lio nu hna cawlcangh ning dawh a linsa cem cu. A hmasa bik ah vailamtah ah si a ṭap hramtu. Cucun a naih biktu vailamtah naih ni Peter te pawl hna nih a langhla te an cuanh. An ngamh lo cu mu. Nu nih cun an ngamh. Jesuh Khrih a thawh ṭhan tikah Mary Magdalene le a nu Mary te hna an kal hmasat. Nu ṭhiamṭhiam hmai nan sa. Vawlei cungah hin nu hna nan rianṭuannak hi Jesuh Khrih chan ah pei a rak linsat tuk cang cu. Le kha caah khan kha bantuk i Jesuh Khrih a theimi hna nih cun te Hitler nih zei kan ti lai? Israel mi pawl million 6 a rak thah hna lio zongah khan te hi vei ah zumhnak a neimi hna nih cun zeitindah a rak si tiah cun Corrie ten Boom timi chungkhar nih hin Jew mi hi 800 bak hi an rak chanhchuah hna. Nu nih maw? Cun hi chan thar ah nan van theih ko i Mother Teresa cu India ram ah missionary a ṭuan i a kong cu zapi nih kan theih. Vawleicung i Nobel Peace Prize a ngahmi cu Mother Teresa si i Catholic nun a si. Le cucu Calcutta khin rian a ṭuannak hmun si. Khika hmun ah zeitluk in thla atu tiang India ram ah mu santlai lo khi vei ah mi hnawmtam hei tam khawh ning mu khati lamkam ah zawtnak ṭhalo ngeimi khati ei awk ngei lomi tarawngsa pawl mu homeless pawl an va tam khawh ning atu tiang hmanh ah maw hi chan thar hmanh ah aw cutluk hmun ah cun a zawfakmi kha an hma a menpiak hna, si a dinh hna, a kholh hna. Khatik khan a duh tuk hna i sifak santlai lo, fihnung ṭeifiak i ruahmi nih hnar i phih zamtakmi pawl a kup ngamtu le si-ai a pe ngamtu minung cu kha hna kha pei a hmuh tikah Jesuh Khrih an chungah a um, Jesuh Khrih muisam in keng ko ti khan khatluk tiang a rak cohlan hna dawtnak a rak ngeihnak kha si cu. Le cucaah tuchun ah, tuzan ah hin vei a donghnak ah chim ka duhmi cu nannih zong nan tuahmi hi a ṭha tuk. Kei zong hiti bantuk i ram a har hnuah kum 2022 December ah khan Mizoram, Lairam vialte ka tlung. February, kum 2024 ah khan, Burma Advocacy Group tiin Mizoram dihlak kan kal dih i ralzam vialte hmunhma zong kan kawl dih. Keimah lawng i a hmasa deuh ka rak tlun zongah Lawngtlai hrawng i ralzam umnak vialte zong kha ka kal dih. Chaklei Lairam i khi kan kal khawh tawk paoh cu ka kal dih i zeitluk in dah zaangfak an si. Mizoram i kekut a bultanmi vialte, Lairam luatnak caah ti nunnak a pemi pawl, Delhi a ummi pawl vialte hna zong kan hmuh dih hna. Zeitluk zaangfak hlan si. Nihin ni ah hin ti kan Chin miphun hi mi tlawmte kan si ko nain Pathian nih thluachuah kan pek i atu ah aw, US ram hmanh ah millionaire simi Laimi, Chinmi kha tampi an um cang. Zeitluk in thla nan nu hawi hna hmanh maw a nei nung mi an va tam lai maw? Khakha seh nu nih sushi an tuah kho cem le thingthei hna an tuah kho cem le nu hna a nei ngaimi hna an si. A ngaingai cun kan ram hi lungrual tein, i daw tein kan miphun le kan ram caah le kan ralkap caah kan dir bak lai tiah cun vawleicung i ram thumnak a ummi nu vialte lawng hmanh i dir u law, i pe u law, chawva suingun pek hngal u law, pa tel lo hmanh in kan ram hi nan dirkanh khawh lai dakaw, kan ram hi luatnak an hmuh kho lai dakaw. Cutiang cun Pathian nih thluachuah ramdang kan hmu. Cucaah tuchun bantuk i a Laimi, Chinmi dihlak, ramkip ummi vialte thazaang kan chuahṭi i a harmi an um ahcun kan ram hi, kan Laimi hi an har ti lai lo, Laimi lawng hmanh si loin Kawl kan unau simi vialte, tlangcungmi dang vialte harnak an ton caan zongah kan bawmhchanh khawh hna lai. A biapi bikmi cu tuchun ah, tuzan ah nanmah bantukin an caah thlacam khawhnak thinlung thlarau ngeimi Laimi, Chinmi kan si dih tu kha herh i, cucu kan Bawipa nih a dawtmi hna santlai lo bik ralzam tete hna kha kan kilven hna awk a si ti thinlung put tein, kan dirkamh hna awk a si ti thinlung put tein thla kan campek khawh hna ahcun Pathian nih kan miphun hi a cawisan lai, ai dawh chin lengmang lai. Vulei hi kan caah khuafate pakhat village, global village a si caah hin zeipaoh ah hin chuncaw zanriah kan hrawm kho peng ko lai timi kha chim ka duh i, nan tuahsermi ṭha tuk, Pathian nih thluachuah an pe hna sehla, tuzan i thawngṭha, Jesuh Khrih thawngṭha ruangah kan i dawt, kan i rem awk sehla, harnak a tuarmi vialte hna zong kan dirkamh hna awk a si timi cu thawngṭha tuzan i a kan ngaitu vialte, hawi le kom miphun hawi vialte hna zong nih thazaang rak chuah cio, rak pe cio u law, hi an rianṭuannak, kan nu le hna rianṭuannak zong hi thazaang rak pe hna u law, kan miphun kan ram hi Khrih ruangah i dawh chin lengmang cang seh, kan Lairam hi ṭhangcho chin seh, kan ram ah remdaihnak um ko seh ti kha chim ka duh i, Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. A lawm. Amen.